Тахана 93 шо кхочуш, нохчийн къам цӀе а даьккхина, оцу хьолана вовшахкхетта ду вай. ТӀаккха вай болх дӀаболабале, вай вежаршна, йижаршна, дашна, наношна тӀера доӀа дайтина, вай болх дӀаболор бу-кх вай. Ялсаманехь бен, жижигӀа цӀерехь ларбе, я везан Дела. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иштта гуллур ду аьлла, тахана Страсбурге кегий нах дӀабахана. Тахана Страсбургехь деш делахь, кхидӀа делахь, нохчийн къомо шен бала болчу хӀуманна сагатдеш дуй хоуьйтуш, вайна, вайна тӀехь лелла къиза диццаллех йоцуш хӀума хоуьйтуш, вовшахкхетта, Дела шен дуьхьа къайлуьйхуш ду-кх вай. Дала шен дуьхьа ду кхуза мел веанчуьнга, кхуза ваха лууш, ван аьтто болуш волу Дала дуьйна шен дуьхьа дӀаларийла иза. Миччахь балахь, муха балахь, Дела шен дуьхьа дуьйна, шайн дай дага а беана, къоман хьашто юхуш, къоман эшам бу уьш абалне гӀуллакх, шадерг Делан дуьхьа луьйтур ду-кх вай. Вовшахкхетара бахьана хӀун бу аьлча, депортацийна вай хӀаллакдина де ду хӀара Казахстане дахийтина, нисса ах къам цигара цӀа ца догӀуш, цигахь дисина ду вай, шелон мацалла делла цигахь адам. Иза вайна хаарх, вайна моьтту, вайна хууш дерг массарна хууш ду, и вайна хууш дерг цхьанне хууш дац шуна, дӀадийца дезаш ду шуна. И кегий нах хӀокхузахь лаьтташ болу, кегий нах тӀекхуьуш долу чкъор дуй, царна цхьа а хӀума ца хаьа шуна. Цундела хӀара вай лелош долу хӀума, цхьа вайна цхьа са яккха гӀерташ лелош дац шуна, хӀара хӀума диц ца далийта гӀерташ, тӀекхуьуш йолу тӀаьхьенна дӀадовзийта гӀерташ лелош ду шуна хӀокхузахь. Вай дӀадойтуш, вай тӀаьхье ю иза, вай хӀара болх дӀалело безаш бу, вай къам лардан дезаш ду, вай къам дебийта дезаш ду, оцу наха вай, кхане оцу иза берийн карахь хир ю. Иза берашна цхьа а хӀума хууш ца хилча, вай къоман тӀехь динарг хӀума хууш ца хилча, царна хуур дац хӀун дан деза, муха лела деза. И вай Ӏамо дезаш ду, вай опыт, вай шадолу хӀума, вайна хиънарг, вайна гинарг дӀакховдо дезаш ду иза кегий нахе. Еш ду, вовшийн марзо эца еш ду вай тахана. Хьо ма бахара дуьйхьа, хӀара дехьара вуй, сехьара вуй ца бохуш дуьйхьа, тахана дуьйхьа, кхетий, вай хаза дуьйхьа, тӀетта а доьлхуш, чу а доьлхуш, марзо а оьцуш дуьйхьа, хаза сплочённый долуш дуьйхьа, дӀадаха дезаш ду вай. Тахана дуьйхьа, и ара а даьхна дуьйхьа, оцу муьжгаш дуьйхьа, иштта вай ницкъ бина, вай ницкъ беш дуьйхьа, масийтта бӀешерашкахь дуьйхьа, хьадогӀуш ду вайн тӀехь дуьйхьа, хӀара зуламаш деш цара. Вай охьатоьхуш, вайн коьрта хӀумаш етташ. Вай дицдан хӀетте мегар дацара. Вай дицде дац цӀанца Дала мукъалахь. Дицдан йиш йолуш хӀума дац хӀара дуьйхьа. И геноцид признать йина Европарламенто. 2004-чу шарахь признать йина ю иза велла. Вай нохчийн къомо а еш ю признать. Вай и признать йича, вай хӀара хьалакхуьуш болу кегийнаша, цаьрга иштта кхидӀа дуй, мел йолу пачхьалкх шига признать а йойчу дӀаяхьийтича, юххол вайн тӀехь лелор ду вай, иштта и а вай еза. Шу массо а марша а догӀийла, де дика а хуьйла массеран. ХӀара таханлера де ду-кх вай къам бӀаьрзе хьийзан де. Дан амал боцуш нано шайн мацаллаш берашна дан хӀума доцуш меркъийлан де ду хӀара. Мацалла вай да-наной белла де ду хӀара. Ткъа хӀара де дицдича, шен дийца къам доцуш, бийца мохк бацахь, бийца ненан мотт бацахь, вай лай дуй хаа ду вайна. ТӀаккха тахана вай ца дийцича, вай тӀекхуьуш йолчу кханена хуур дац хӀара вай махкахь хилларг. И де дицдан йиш яц, дицде бахахь а. Тахана кхузахь вай кӀезиг долуш новкъа хета суна. Вай дуккха а хила дезаш дара. Мичча а махка вахча а, шен къома, шен къонахчу куй коьртара малбина хила ца веза цхьа а вай нохчийн къонах. Иштта шен коьртара йолу кхора зудчо а ларо деза аьлла хета суна, мичча а дуьнен тӀе елахь а. Оцу веза хила волчу Дала кест-кеста вовшах кхета а, вай нохчий дуйла хаа а, хӀара а, хӀара санна денош диц ца дан а вайна Дала могушалла лойла везан Делах. ХӀара хӀора къомехь болуш болу сингаттам массарна а цхьатерра хила беза. Дика дерг а, хаза дерг а, вон дерг а цхьабосса дакъа оьцуш хила везаш ву милла а нохчий. Оцу веза хила волчу Дала вовшийн дашар, эшар лойла вайна, ладогӀарна баркалла шуна. Вай гулдаларан бахьана тахана дуьйна 1944-чу шарахь, 23-чу февралехь дуьйна, вай дай дуьйна, вай цӀера доьхна, ара а баьхна, муьжгаш доьхна, гӀазкхи чу а баьхкина, нуьцкъа доьхна, вега вуьйш доьхна, зударий, бераш доьхна, вай доьхна, вежарий, йижарий доьхна, наной ара а баьхна доьхна, машенаш тӀе а буьттуш, вагонаш тӀе а биттина доьхна, вагонаш доьхна, дӀа а къойлана доьхна, Сибире доьхна, Казахстане доьхна, Ӏай доьхна, дӀа а даьхна, охьакхиссина вай доьхна, тӀаккха тахана доьхна, цигахь доьхна, лайла охьакхиссина, бан меттиг йоцуш, оцу казахийн доьхна божалш чу а оьхуш, бераш шайн доьхна чу чохь, хьойди чохь охьа а дийшош, уьш дала ца далийта, маца ца далийта доьхна, царна доьхна казахаш цара аракхиссина йолу чӀоргаш, картолий, цара уьш хьагулъеш, царах чоьрпеш еш, пхьарш юкъера буьртигаш лехьош, мацалла ца бала гӀерташ, гайш етташ, бераш доьхна леш, уьш дӀабохка ницкъ боцуш доьхна, иштта хало яьхна вай дайша доьхна, Казахстанехь доьхна, вай гулдаран хьал а доьхна, цунна гулдалар ду вай тахана арадойла доьхна, тӀаккха доьхна, вай доьхна, кӀезиг ду аьлла ца хета суна, вай жима арадойлехь а доьхна, Дала мукъалахь доьхна, вай барт болуш доьхна, хаза доьхна, гӀовшаш тӀе а доьлхуш доьхна, тӀаьхьаванца вай хӀара хенаш кхузахь дӀахьур йолуш ю. Ала лууш дерг хӀун дара аьлча, сан хенара нах, кегий болчу хенахь, дайша дуьйцура, цӀера даьхна шаьш лайна бала, хьегна хало, массо а хӀума сан хенарчу нахана шаьш лайна санна, иза даг чохь дисина ду иза. Тахана дехар ду-кх, хьалакхуьуш йолу вайн тӀаьхьенна и де диц ца далийта, шен доьзалшкахь дийцар, дийцаре даккхар. ТӀаккхий бен хӀара вай тӀееана йолу и бала, и бала вай ца хилийтар, дийцар вай бен юхатухур долуш дац иза. Дала оцу денахь вай дайша хьегна долу къа гӀазотехь дӀакхелхинарш, Дала уьш декъал бойла, Дала и санна долу де кхин вайна тӀе ма дохийла. Иштта оцу хӀуманна ваьш кегийрхошна дӀа а гойтуш, и оцунах цхьацца хабарш а дуьйцуш, кхуза гулдийр ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Mein Name ist Michael Pröbsting. Ich bin internationaler Sekretär der ACIT. Ich bin hier, um meine Solidarität mit dem Volk in Tschetschenien zu zeigen. Die Tschetschenen werden seit Jahrhunderten unterdrückt durch die Großmacht Russland, durch die Herrschenden in Moskau. Aber sie haben auch seit vielen Jahrzehnten und Jahrhunderten Widerstand geleistet gegen die Unterdrückung. Und ich bin hier, um zu sagen, mein Herz ist mit dem Volk in Tschetschenien. Und ich gratuliere dem tschetschenischen Volk zu seinem heldenhaften Widerstand gegen Jelzin und gegen Putin. Wir sind hier, um ganz klar zu sagen, es kann keinen Frieden geben ohne Gerechtigkeit. Das Volk der Tschetschenen möchte einen eigenen Staat haben und das ist sein gutes Recht und wir unterstützen diesen Widerstand. Lasst uns doch gemeinsam rufen: Freiheit für Tschetschenien! Freiheit für Tschetschenien! Freiheit für Tschetschenien! Freiheit für Tschetschenien! Nieder, nieder mit Putin! Nieder, nieder mit Putin! Nieder, nieder mit Putin! Nieder, nieder mit Putin! In diesem Sinne, hoch die internationale Solidarität! Shukran, Dankeschön. Ich sage doch, alte und kranke Menschen haben im Stall sofort verbrannt. Nicht einmal die Ziegel wurden. Und Kinder wurden von Eltern weggebracht. Вай цхьаьнакхетта 23 февраль, цхьа де дара вай нохчий цӀера аракхиссина, цӀера, махка чуьра арабаьхна. ХӀокху кегий берашна, вай кегий нохчашна нохчийн мотт дика ца кхетан дела, ас немецкий маттара царна дийцира, муха хӀун хилла цигахь, хӀара кегий нах бу, хӀокхарна хилларг дага а ца догӀу, простой датум ду царна, ну, ас хӀокхарна немецкий маттара кхетам бира, иштта хӀун хилла, шо-кхаьлла да мукъалахь, немецкий маттара дуьйцур ду. Einfach das auf Deutsch erzählen und erklären, wie die Lage war damals. Jetzt ist ja jetzt sowieso nicht besser, aber Okay, Светлана, seid ihr bereit? Ша доху, сурташ тӀехь гойтуш ду вай. хьалхалера нах хӀу хьаьгна, хӀу лелийна, иштта и гайта гӀерташ вара со. ХӀу ду бохуш, объяснять де-кх со кегий нахана, да, ма вахара, немецкий матар и дуьйцура а ма ду.